Zaj lus no yog hais ntawm ib tug tib neeg uas nws nyiam koj kawg nws lub siab, nws hlub koj kawg nws txoj kev xav, tiam sis nws hais tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb rau koj paub. Yam uas nws ua tau ces yog nyob deb deb ntsia koj, txhua txhua thaj chaw uas koj mus los nws yeej xav paub tias koj ua dab tsi. Txhua txhua thaj chaw uas koj nyob nws tuaj txog ntawd xwb nws yeej zoo siab hais tias qhov ntawd yog thaj chaw uas koj tau mus dhau ib zaug. Txhua txhua zaus nws xav sau ntawv tuaj rau koj hais tias nws nyiam thiab nws hlub koj, tab sis yam uas nws ua tau ces yog tuaj saib koj ib daim duab dhau ib daim duab xwb ces nws yeej muaj txoj kev zoo siab lawm. Txhua lub sij hawm uas nws xav txog koj, nws xav kom koj muaj lub suab luag, nws xav kom koj nyob luag ntxhi ntxhi. Thaum nws pom koj muaj lub suab quaj, thaum nws pom koj muaj txoj kev tu siab uas tshwm saum koj tus Facebook los nws yeej txhawj koj thiab nws yeej xav hais tias yog yam uas nws ua tau nws yuav ua kom koj zoo siab. Tiam sis tus tib neeg uas nyiag hlub thaum kawg ces kuj yog tus tib neeg uas nyiag hlub xwb. Yam uas tu siab kawg nkaus yog txawm nws yuav hlub thiab nws nyiam koj npaum li cas los nws hais tsis tau ib yam dab tsi rau koj. Nws ua tsis tau rau koj paub hais tias nws nyiam thiab hlub thiab ntshaw koj npaum li cas. Tu siab tshaj ntawd thiab yog hnub uas nws pom koj mus muaj tus hlub tshiab, hnub uas nws pom koj mus muaj txoj kev hlub tshiab nyob luag ntxhi ntxhi, nws kuj muaj ib lub siab zoo siab hais tias koj tau tus hlub uas raws li koj lub siab xav. Tiam sis ib lub siab mas mob quaj dhi, tus uas zoo tshaj plaws uas nyob hauv nws lub neej ua cas nws tsis tau nrog taug kev ua ke, es cas tus uas taug kev ua ke nrog koj ho yog lwm tus lawm. Qhov no yog qhov ua rau nws mob siab thiab tu siab. Nws kuj muaj txoj kev xav thiab cia siab hais tias thov kom muaj ib hnub twg es luag tso koj rov qab los rau nws. Tus phooj ywg, koj puas yog ib tug uas muaj lub neej zoo li no thiab yog ib tug neeg uas txaj muag, yog ib tug neeg uas nyiag nyiam ib tug neeg nyob rau hauv koj lub siab, tiam sis koj tsis muaj peev xwm qhia rau nws paub? Muaj ntau zaus koj twb xav sau ntawv mus rau nws, muaj ntau zaus koj mus thov nws ua phooj ywg twb vim koj nyiam thiab hlub nws, koj xav sau ib tsab ntawv mus rau nws hais tias koj nyiam nws, tiam sis tsis muaj peev xwm txaus. Yam uas cov tib neeg uas tsis kam qhia nws lub siab rau lwm tus paub yog nws xav hais tias nws zoo tsis phim lawm, nws xav hais tias tus tib neeg uas nws nyiam ntawd zoo tshaj lawm, nws muab nws tus kheej coj mus piv tsis zoo lawm. Yog li ntawd nws thiaj tsis muaj peev xwm qhia nws lub siab rau tus tib neeg uas nws nyiam paub. Yam uas tus tib neeg nws txaj muag nws tsis kam qhia nws lub siab rau koj paub ntawm txoj kev ntshaw yog nws ntshaw kom nws nyob ntawm koj ib sab, nws ntshaw kom nws yog tus uas saib xyuas koj lub neej mus ntev ntev, nws ntshaw kom nws yog ib tug neeg tshwj xeeb nyob rau ntawm koj ib sab uas muaj peev xwm ua rau koj lub neej kaj siab lug. Yam uas kuv xav hais rau tus tib neeg txaj muag tsis muaj peev xwm hais lo lus hlub rau tus tib neeg uas koj nyiam thiab koj hlub yog, yog tias koj tsis hais koj lo lus, koj tsis coj koj tus xeeb ceem rau lawv pom hais tias koj nyiam thiab hlub lawv, es lawv yuav ua cas paub yam uas koj xav hauv koj lub siab? Nco ntsoov hais tias hauv koj lub siab tsuas yog koj tib leeg thiaj li pom xwb. Yam uas koj nyiam thiab hlub nws khaws cia tau tau hauv lub siab twb vim tias koj nyiam thiab hlub nws tshaj plaws li lawm. Koj xav hais tias yog koj tau nws koj yuav saib xyuas nws mus ntev ntev mus tag ib sim neej, koj yuav tsis tso nws tseg li. Koj muaj txoj kev hlub zoo npaum li no ces koj tsis qhia rau nws paub, koj sim ua tib zoo xav. Tus tib neeg uas lawv muaj peev xwm, lawv xav tias txoj kev hlub no yog kev ua si xwb. Thaum lawv tuaj nrog koj tus tib neeg uas koj nyiam nyiam ntawd hais lus lawm, es yog lawv dag thiab ntxias nws, nws mob siab, koj puas mob siab thiab? Yog li ntawd koj yog tus uas muaj lub siab hlub tiag, ua cas koj tsis qhia koj txoj kev hlub rau nws paub? Kuv nkag siab kawg hais tias yog ua cas koj tsis kam qhia koj txoj kev hlub rau nws paub, vim tib qho koj ntshai tsam nws tsis txais koj, vim tib qho koj ntshai tsam thaum nws tsis lees koj lawm ces koj yuav mob siab heev, koj yuav txaj muag rau tej yam uas zoo li no, koj yuav txaj muag rau qhov uas nws pab tib xej koj, koj yuav txaj muag rau qhov uas nws tsis lees yuav koj. Txoj kev txaj muag nws yuav muab koj lub neej kaw mus txog thaum twg koj mam li qhib koj lub neej rau lwm tus pom. Yam uas tus tib neeg txaj muag tsim nyog nkag siab yog tus tib neeg uas nws muaj peev xwm tsis txhob txhais tias nws tsis muaj kev ntshai, tiam sis nws kam nqis tes ua lub sij hawm uas thaum nws muaj txoj kev ntshai nyob rau hauv nws lub siab. Yam uas koj yuav ua ntawd yog hais tias nws tsis tau ua txhaum rau lwm tus, nws tsis tau ua txhaum rau koj tus kheej, txhob ntshai thiab txhob txaj muag. Koj yuav tsum kam qhib koj lub siab es lees txais txhua yam uas yuav tshwm sim ntawd. Tom qab uas koj nqis tes ua txhua yam raws li koj lub siab, thaum lub sij hawm uas koj xav tias txaj muag kawg nkaus ntawd dhau mus, thaum ntawd koj yuav loj hlob ib theem. Ho yog hais tias koj tsis kam nqis tes ua raws li koj lub siab xav, koj lub siab ntshaw ib zaug li, txhua yam uas koj xav tias koj txaj muag, txhua yam uas rau koj tsis muaj peev xwm ntawd yuav muab koj kaw. Nws tsis yog tias koj yuav plam tus tib neeg uas koj hlub, koj nyiam thiab koj ntshaw tshaj plaws mus rau lwm tus xwb, tiam sis nws yuav plam koj txoj kev npau suav, nws yuav plam txhua yam ntawm koj lub neej. Yam uas kuv xav kom peb nkag siab yog txoj kev muaj yeej nws tsis nyob nrog tus tib neeg uas txaj muag, txoj kev muaj yeej nws tsis nyob nrog tus tib neeg uas nws kaw nws lub siab. Yog li ntawd hnub no hauv koj lub siab ntshaw yam dab tsi, hauv koj lub siab ntshaw leej twg, ua raws li koj lub siab. Tej zaum tus tib neeg ntawd nws kuj hlub koj thiab nws kuj nyiam koj li qhov koj nyiam nws thiab. Tej zaum koj txoj kev npau suav ntawd nws kuj ntshaw ntshaw koj li koj ntshaw nws thiab. Vam hais tias daim video no yuav pab tau cov tib neeg uas tsis muaj peev xwm qhia nws lub siab rau tus tib neeg uas nws nyiam paub es muaj peev xwm mus qhia, thiab cia siab hais tias yuav pab tau tus tib neeg uas txaj muag tawm ntawm lub neej txaj muag los nyob rau lub neej uas muaj peev xwm thiab lub neej muaj yeej.